Tramffordd Llanmarch, haearn a blodau. Cerdd ar teulu drwy goedwig a dadfeilion gwaith haearn Clydach. Mae Kate yn cymryd lluniau o flodau pinc sy'n britho'r safle. Yn y flwyddyn 1825, mae'r gwaith haearn yn ferw o brysurdeb, dan fantell o fwg, mae'r awyr yn goch. Daw Owen, gyrw'r cert, i gasglu llwyth ac wrth i'r cert i gael ei llwytho, mae'n mynd am dro. Mae chwa o wynt yn chwythu rhai blodau pinc wrth ei draed. Gan feddwl am ei gariad Jenny, mae'n pigo dyrnaid o flodau, ac mae'r gweithwyr haearn yn gwneud hwyl am ei ben. Gan ddal y blodau, mae Owen yn dechrau ar ei daith gyda llwyth o haearn crai, ac mae'n croesi Pont Smart gan ymlwybro drwy gefn gwlad gwyrddlas y Gwanwyn. Mae chwa o wynt yn chwythu rhai o'r blodau i ffwrdd gan adael dim ond tri. Mae'n codi llaw ar rhywun ar ochr arall Afon Clydach, ond mae'r baglu ac yn colli blodyn arall. Mae Owen yn cyrraedd glanfa Gilwern ac mae Jenny'n codi llaw arno o fwthyn y lanfa. Wrth iddo godi ei het iddi, mae'r ceffyl yn cnoi'r blodau, ond mae un yn setlo ar ben y ceffyl. Gyda Gwen, mae Owen yn cydio ynddo a'i roi i Jenny. Gan rydio, mae'n arogli'r blodyn. Yn y presennol, mae'r teulu yn ôl ar y cwch camlas, yn teithio drwy lanfa Gilwern, lle mae crychydd tal ar y lan. I lawr i'r môr. Dathliad o Flwyddyn y Môr 2018. Croeso Cymru. Ariannwyd gan Croeso Cymru, Awdurdod Parc Cenedlaethol Bannau Brycheiniog a Glandwr Cymru. Cynhyrchiwyd gan Brick Wall.